Bisi din para koi thaka toh etia toh din ahi ase. Gari toh already boi loise. Aro surprise ekta dekhai dibo, surprise toh ki ase koile toh moi logote berabole kun kun ase koile etu ase. Moi koi thaka the golden heart boy. Hi. Mister Awang Poorman, tai ase, tai la bosti ke jabole ase, Yai, aro ki bosti jabole ase? Obe. Obe. Obe, acha. Actually, etu Burma na? Yes, Burma. Burma. Ekta Burma bosti jabole ase, Obe, aro etu ke visit kuribo. Aji toh first time ase, eni time ke kina ase na kina visit kuri sabo. Aro summer ase, rasta bi bhal hobo na nai, etu kobo napare. Aro aji ekta guest ase moi logote, Mister Anyam. Tai jun logote jabo. Aro moi toh para tak moi vlogging kuribo. Aro para tak jaga jaga dekhabole try kuribo. Etu Nagaland bosti Upper Konyak phale kinaka ase, etu sob dekhabole try kuribo. Aro moi la main aim toh ki ase koile, Awang Poorman la toh tai la toh jane tai la kam ki ase. Aro aji toh guest toh tai hobole ase. Tai special tai la kam aji moi video update kuri dibo ekdum bhal para. Tai ki kuri ase, tai khan etu aji toh nakobo, moi last te kobole ase. Etu karne eta shuru kuribo moi la journey. To para tak sob update kuribo karne bhabna kuri ase. To update kuri dibo. To etia moi khan tinjun ekta Aboi la view ke rest kuri ase. Oh, to Aboi town ase. Views to eneka ase, eman sundor ase scenery to. Wow. Kiman friendly environment ase, kiman sapa ase, eku pollution nai, eku tension nai. Etu moi la boss ase, moi khan ke lui jabole ase. Etu ase de, Awang Poorman, Anyam, moi khan kali ekbar koi dibo toh ki bosti te jabole ase moi khan? Obe. Obe, etu ekta Obe bosti te jabole ase. Aro etu Anyam tai la ekdam bhal content ase, tai la moi lobole ase. Etu dekhai dibo punji na. To continue kurina sai thakibi. Ekdam jaga sai lobi first te. Kiman sundor ase. Kimi wili da ura la mung yang kan sa. Bluetooth on kuru. Itu kokai napo to manyok la kokai ase na? Oh, manyok manu kilote. Laso, laso. Na thai yo, ore pui thai so. Car beauty. Short turning bo de. Simple ne. Car beauty karna ase. Connected. Ani, ani, moi la gana hunise? Kila gana? Manu shock kare, moi la bi duita gana ase to. Oh. Moi to manu khan ba ghura ke ek sing ghuri ase ne bhabna kurise, poisa la nisna thaka ba to, poisa la ase ne ki na. Moi la ase to. Oi, better than interest ase moi na. 8 te pahunchi jabo ko. To apni khan Aboi te punji na kutte bhat chat khabo koile etu ase. Longya Complex tate hotel ase. Aboi Tobo jai ase, kut kut Aboi bahar jabole etu hotel te apni khan bhat chat khai na rest kuribo pare. Etu bi update kuri dia ase. Hotel advertisement hoi jabo de.